Cun taingen kan ti ahcun hi kal hi i kahnak kha a fak tikah annih kha kan him ti lo ti kha an i thei i Canada Canady zong kha an chuak ṭa ṭhan. An chuak tak bak ah mah khan kan ralkap pawl nih an va sumu kho ṭhan. Nain kha kha khoika hrawng in dah an um le an cawlcang timi kha cu chim nga lo. Kha bantuk cu ral kong si tikah chim phung lawng kha si lo i khatin khan an chuah tak Kennedy kha cu tiang kha va si selaw cucu hi ka lei hin kan sining Weibula lei zong kha atu kha an ni kha hmunkhat hrawng in Lianri i a veimi pawl, chuaktakmi pawl meithal tam lak in kan laknak pawl kha a hmai ah a kal chungmi pawl he i fon dawh khi an si. Cu pawl cu atu ah hi ka lei nih ka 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 kulh khawh kha kan i zuam cuahmah lio. Cuti cun thil hi a si i a detail kha cu chim ding kha a ṭha lem lo ral kong chimmi hi cu. Cu si i kanmah zong hi kan chim tikah ral kong ah zeiti zeitin dah timi hi chim hi a har tuk. Ralhrang kha tading va pek a si tikah aw kan ṭha tu tiang cu kan lung ṭhawng ko hnulei in dirkamtu hi kan herh taktak kan herh taktak lio si ko a taktak ti bu cun Cheukhat nih phaisa te hna ngei lai le kan kuat ri lai lo timi te hna zong kha um sual hlah seh. Um hlah seh. Ralkahnak kha si. Kan duhmi cu khah hi hman hi atu lio hi cu docui ding hna nan theih ahcun docui zong kan duh. A Khrihfabu zong siseh, a mimal zong siseh, a zei zong siseh, kha tiang kha atu ah kan herh lio si ko. Thil sining paoh ah tei kan herh ko. Kan tei lo ahcun anih ralhrang nih aa timmi kha a tlamtlingter thluahmah lai i khakha duhsah duhsah nih khan a kan tei ṭhan dih lai ti kha kan phang ngaimi si. Cucaah amah ca zong tuah aa timmi pawl khi a donghnak ah zuaikaw ka tuah lai i Kawlram politic ah zungzal in hmun tein ka um ṭhan lai timi a donghnak aa timnak cu si ve. Cucu kanmah caah zong khi challenge a kan tuah ve bantukin anmah caah zong khi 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 si. Ka chim cang kha. Biatak le tak lo cu kan thei kho lo i Suwing Kotai nih a ra an ti cu duh ka chuh kan ti le cu Meng Aung Hlaing a zultu bia fiang le fiang lo cu kan thei rih lo i cu phun kha thil kha si tikah annih hi headchet i zuam i kannih Chin miphun mi tlawmte thlazang zong an ngei lo ti phun a kan ruat i hi ka hi hitin tuah usih ti zong khi an timi si kho. Asinain kannih kha mah kha kan ṭih lai maw? Cuti maw kan ngol tak lai? Kan sung ko lai maw? A nga bak lo. Mah le ram fing le tlang kong a theimi ram na ahcun aho hrimtlai bu aho ho hmanh nih ra hna selaw kanmah tluk in fing le tlang le pathui nemi an i ṭha cu an thei hlei lai lo. Kanmah bak kan si ko. Kanmah lo cu a si kho lo. Kannih zong khi mi khua mi ram ral va do ve usih law kan anmah tluk kha kan ti kho ve hlei lai lo. Kan ram te nana ah cu cucaah tutan hi cu ama bu e cu bu e kha bu e ti khi um lo. Cun nizan zong line chungah caan ra tarmi nan hmuh ko kha. ULA AA nih CNDF pawl caah hma a pumi hna caah tiin phaisa he zei he vei he khan a ra bawm ve ko kha. Miphun dang hmanh nih cuticun an tuah lio ah kannih hika in hi tluk a zici kar ah kan kut a zang ahcun bia zong chim ngam ding le politic kong zong chim ngam ding kan si lo. Atu lio ah hin a chimrel lawng khi a ngah lo. Tuahsernak in ngeihmi vialte chuak dih khi kan hau. Atu operation hi cu Min Aung Hlaing caah zong a donghnak si. Kanmah caah zong si. Hi a ki te ah kan um lio hi a zici tuk can a si timi kha kan leh khawh tawk selaw ka lawm e. Atu hi puthat zeidah kan lawh lai? Weibu lah lei sorry Kale Kabo kan ko lei kha a hlan i kan rak lak ciami khua pawl kha vei nih SAC ralhrang nih an lak ṭhan dih an ti. Nai hrawng ah khan khua thum khua li hrawng kha kanmah lei nih kan lak ṭhan dih an ti i mah cucu tah zeitluk hrawng dah nan lak ṭhan khawh, zeitiang control hmuh dah kan ngeih cang timi te kha update na van kan tuah kho hnga maw? Kan le ka baw lei kongkau te kha. Le le kangkaw kar khi khi a si le cuka cun atu ah hmun thum hmun li ah khan i kah peng khi a si i atu hi kan dirhmun ah cu annih nih a kan namh can a um, kanmah nih kan namh can a um. Caan caan ah kan harnak cu vanlawng hi si i Hantavati hna, Cianta hna kan lut hnawh. Kan ding deng ko, kan vei ko tikah anmah in a kan nam i vanlawng he an ti tikah kha pawl kha kan nih kha kan soh ṭhan ti bantuk phun khin atu khi kan um lio si. I atu khi cu a vei ah Gabani ah a ummi pawl kha Hmandaw lei khin an vun i fon le cu kar le company le Hmandaw kar ah hin annih an um ve. Asinain khakha kannih nih kan sui ṭhan i khika kar in i pehtlaihnak um khawh loin tiin annih kei an ṭhunak le an vak tawnnak vialte lancawng kha cu kanmah nih atu khi kan sum lio kan um lio caan khi khi si i le ralhrang pawl hi anmah lei hi khi ka kale ka baw lei khi a thimi khi an tam, hliam a tuarmi zong khi an tam, an chung hrimhrim khi an ni lei in pathum pali kha bantuk an tlaihmi kanmah lei nih kan va tlaihmi hna khi kan hal tikah an thinlung khi a rawk ngaingai ti phun in an chim. Atu ralhrang kan tlaihmi pawl sinah khin khi pawl khi dusa dusa tein atu kan vun namh i meithal le kuan kan lakmi zong hi zeimawzat khi kan lak kho ve. Le khika khin kan ti ahcun hmun va khuar ding ti bantuk selaw annih hi jet fighter le leneci hi an ngei ve tikah kan ralkap caah khan a him kho lem lo. Cucaah khika khin ral kan doh dan khi ṭha tein ruat i tactic ngei in zei style in dah kan hman lai timi khi a hau ngaimi si le cucu simi ping ah a ummi pawl nih tactic le biuha khi an soi. Tutan ahcun hi biuha kan hman lai, biuha pakhat lawng khi hman khawh si lo. Hihi kan thleng lai, kan vei lai ti khi si. Khat tiangtiang kha cu hika lei kan nih a ral kong tiang anmah an i suaimi pawl kha cu kan nih kan theih khawhmi khi si lo. Cu phun kha si le ka chim khawh tawk ahcun kan nau an lungthong an harmi cu atu kan chim lengmang mi hnu lei in khin backup tu kuan le zen le an i herhbaumi hi chanh khawh le veih khawh khi a hau ngai mi cu si. Ralzam ti hmun nih an um ve tikah khi kan mipi zong khi an harnak kha cucu a si ve. Kale ka baw hrawng khi kan chim ahcun annih khi thazaang cu an tam an tam kan ti hmanh ah Pyusawṭhi Pyutusit hei ti bantuk pawl khi an i khawm dih. Khika lei khi Pyu khua an timi pawl deuh khi an si. Asinain mi pingah i kah taktaknak ahcun kanmah lei in aa ta cheh khi kan ngei ngai ko nain a cung ral tu kha kan i ralring deuh. Kha bantuk an ti i an rak kai ṭhan tikah kannih kha kah khawh lo nih a cunglei nih a kan tuah kha lio kha an rak kai ko. Kha bantuk pawl khi a harnak tete khi a um ve. A zei paoh siseh law atu ah annih pakhat le pakhat i pehtlaih khawh lo ding i atu cu kan tuah khawh kan ti ko lai. Atu hi cu sikku kha hika le hika le an ra khawh lo nak ding ah ti khi cu kan nih lei khi duhsah duhsah tein cu ti cun kan vun tuah khawh ti khi ka le ka baw karah nihin tiang ah kan taipuai chungah kan dirhmun kha si. Thi le hliam an tam. Cu meithal kan lak piakmi zong hi kan teimi zong hi atu ah a tam. Hi vialte kha hman ṭhan, vei ṭhan tiin yantu le ne kole ne kan timi hi kan ti tawnmi hi khika lei khi kha bantuk kha kan ralkap pawl nih an vung tuah khawh ngaingai ti te kha ka le ka baw lei hrawnghrang i kan sining kha si.